No sëllege Joren huet d'Bibliothéik vum Escher Jongelycée en neie Look kritt. Déi jonk lëtzebuergesch Kënschtlerin Lisa Junius huet dofir Hand ugeluecht. Déi fréier Esch-Schülerin aus dem LGE probéiert mat senge Wandbemolungen de Schüler de Wee bis an den CDI méi schmackhaft ze man. D'Noémie an de Ben hunn d'Lisa bei senger Aarbecht begleet a kruten en Abléck an de kreative Kapp. Ech sinn d'Lisa Junius, ech si fräischaffend Kënschtlerin an jo ech hunn en Atelier am 1535 wou ech ganz vill verschidde Saache man. Ech maache Keramiken, ech mole Biller, ech maachen Illustratiounen. Ech maan mer och en. Jo, also et ass schwéier ze soen wou een op eppes kënnt, mee jo villes wat jo e bësse märchenhaft ass an jo heiansdo verspillt, heiansdo manner verspillt, wéi s de sees e bësse verschmörkeltes. Wat een esou moolt ass och eng Saach vun Übung an Zäit, wou sech eppes entwéckelt. An dat geschitt am Fong relativ onbewosst. Jo, firwat blo? Et ass meng Liblingsfaarf. Blo ass eng Faarf, wou ganz kalm ass. An et ass och d'Faarf vum Himmel, d'Faarf vum Waasser. Ech war extrem gär, also frou a gär hei op der Ë-Sektioun. Et ass wierklech déi éischt Kéier, wou s de wierklech léiers, ganz konkret an deene verschidde Fächer, Grafik, Konschtgeschicht. Herno hunn ech e Studium gemaach, mee d'Basis hunn ech wierklech hei geléiert.